saluton al cio, jen I vodia via dio. Saluton al cio, jen via alia dio. Via dieto. Do, hodiaŭ mi kaj Dejlo estas ĉe la strando kaj ni decidis fari filmon kune. Kaj ni intencas paroli pri nia infaneco ĉe la plaĝo. Mi ancoraŭ estas infano? Yes, mi ancoraŭ estas infano. Iomete pli kalviĝinta, sed ni ambaŭ efektive kreskis en Kvinslando, ŝtato en la norda parto de Aŭstralio. Sed kompreneble ni ambaŭ ne parolis Esperanton tiutempe. Ni kreskis en urbetoj kiuj estas proksimaj al la strando, kaj unu afero kiun vi ĉiuj verŝajne ne scias, estas tio ke Kvinslando estas ege varma loko. Vere, la tutan jaron, estas ege varme. Kaj kiam ni volas iri al la strando, ni estas infanoj, ni ne portis ŝuojn, ni simple kuris kun nudaj piedoj. Kaj kiam ni faris tion, precize tio, kiam ni faris tion, la sablo estas ege varma, do ni devas salti de arbusto al arbusto por eviti bruligi kaj kuiri. Kaj kaŝi en la ombroj. Ja, kaj kaŝi en la ombroj por eviti bruligi nin. It's over now. Kaj kiam ni finfine povas atingi la plaĝon, tiam ni faras niajn stultajn infanecajn ludojn. Ekzemple, mi kaj la fratoj ni ŝatas iri al la plaĝo dum la malalta tajdo kaj simple sidi ĉe la loko kie la maro mi supozas tuŝas la sablon kaj konstrui grandajn fortikaĵojn ĉirkaŭ ni kaj batali kontraŭ la ondoj, kvazaŭ la ondoj estas armeo de zombioj aŭ io stulta. Ni ofte faris tion. Ni imagis, ke la akvo volas enveni en niajn fortikaĵojn, kaj ni devas alte konstrui la murojn. Kaj estas amuze, ĉar ni ĉiuj sidis en malsamaj fortikaĵoj kun la muroj ĉirkaŭ ni, kaj la ondoj lekas la murojn de la fortikaĵo. Kaj se mia muro komencas kolapsi, mi diras: "Frato, savu min!" Kaj fek, tiam mi devas salti el la mia al la alia. Do, kiam vi estas infano, kion vi ŝatas fari ĉe la plaĝo? Honeste, mi simple vere ŝatas naĝi en la kiam mi iris al la plaĝo kaj salti sur kaj kraŝi kontraŭ la ondoj. Sense vi volas diri, ke vi estas normala homo. Mi normala homo, ĉu vere? Kaj kion vi ĉiuj pensas pri la nova hararo? Estas tre bela, ĉu ne? Yep. Do tio estas signo ke Dejlo serĉas inon kaj ĝi montras ĝian belan hararon kvazaŭ pavo kaj ĝi ĝi sukcesis. Mi trovis inon per tio. Efektive ja sukcesis. Jen la problemo por mi. Mi ne havas la harojn. Mi povis repari tion. Mi estas maljuna pavo. Mi ne plu povas. Ĉiukaze, jen la fino de la filmo. Se vi ŝatis ĉi tiun filmon, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, Dejlo kolorigos viajn harojn. Yes!